ya no se ve el humilde campesino bajar de la montaña por el camino. Ya no se ve el trapiche, el pilón y la maceta. No se ve la carreta, ni de pajas el bohío. Ya no hay aroma de caña y café, y en la montaña el verdor no se ve. Todo se ha ido como esfumando. ¿Qué pasará? Me estoy preguntando. ¿Qué pasará? Me estoy preguntando.